Gavana tolega iga ikoli elimna mwatira gochumwena alimo machoge roche ngumbu agu bonchali aiga bobas toiwana ine injo bobasi mutanga niga tata no awato walimo itangani kuruga mpaka iramani ruguru tete ngakira abantu baito baru Nyamira mbia muno sogoja konkwani abagaka beke gusi koru Nyamira na Kisii County ntaiti na ndemba kirembia muno itanga ni pia baheshimiwa wa MCA karibuni aba baruna abantu bane kurawumira na tuli na barabu ntaranza ukwana igesa kuopwana bobe mbona ngita wiki ndagete ntebega itangani intuna mwamo gusi abagaka banene tinkumanya razo modo tebi tuborani enda mwamwere gati y'abantu baito naraliyarwete lakini chinga kinde tubanga kino ene kiro kya Yesu enda mumbya korete jarengo mwemzi na rukwana bya sanaga nga obura yobu oli obelde myake mengene rukwana nenda mwamyoka nenda mwamu akoranga muga ko libna begete ko ungankya be krito taliyaye mondo karo mwenye ngakiaro mwenye Kenya kana obo mwenye Mheshimiwa Nyaribo inche no mugabano Kisii na ndebo igo ndaiterero lerombia abagaka mbali bachaga bachitekero nyombe etalengo amatoka alengega nemes imoko mbekire ngubonsa bagaka bali nayo anda ko kinaraga batina mura chiwodi 20 koru Nyamira na 45 koru Kisii tukomera naga na wakonyor umwako no mwako manese miaka ndiro masaya moke lakini kimwangeire ngubo enguba talwaigo enguba eshil usaraz mande ndegesa abo morogi abo moibi abo mukristo bonsi nabaki nabana abantu aras mande na gavana mintu nanje kinayo ribaga ngando muya kubwa Nyaribo no kanayo ribaga litumo gikorut kurwali na bongotenena ndire mwikera litangani ekina kolete mwako yagatebye nyore ebintu ngakibyarenge twengo to muliro mbaga botuko gati ali Nairobi tokubora ningaki inakibikoba lakini Nyasaye utali koli bitumo bikarangire Nyasaye otoigwera kange mure yatule Nyasaye otoigwa oiriens embrance agancha esenet egatewa kina keli nkiabate nguru nkiabate maguru ngabano bate wana ba MCA bali Nyamira bali ba muimbechi nabasani bane bali ekere impeachment ya erete nabarangiriti tukaisransanse tukagamba tugateba ningaki tikakisegi chiere Nyamira ekoleki nerenda bantu bande onye moibete gali senate bakwana Kisii ibaba bakwana Nyamira ibaba contribute on the floor of the house mama yetina Kisii na Nyamira tofauti igwenyane chando keri Nyamira no iraralia Kisii iyo twaje ko bakwani muno mu Busiyo Nyamira tukwani mu Busiyo Kisii County naende nero mwanzo
Maambia next time mutokoma Nyamira. Moja delegation, moja mwana, mbakaribisha. In their conversation, and abange amoko wangaki Nyamira abantu bano bakara batini kuba abandi ya ege ndokara na kamo politics of succession getengo konani tam 2027 sa second term ekia bajiro bima kara ko monyera na bandi ko Banyori ya se palo timba konyara. Wale. Bueno. Wale bwango watapu ati patience. Na abaotra tia tomo. Tomo nyagari aiga osento morusio doju como zangi mutu. Lakini obo kene na obo. Una mwe tu kiteri konyara. Na enteru konyara. Aba braba na bata bibole njo. I think iba ariete kiapo. Njito kwane. Lakini okonyora na barago. Ebi azara bigo chachibe saneti nyinga. Sichiko basegeto. Yandere segi. Kare segi ko yandere chibe sigoja na yo korekana ya bere bi asare bi. Darbo. Bi asara bigo ko chibe sambiye bi. Ebi asara bigo ko chibe sore gore bi asara bitapo atifaita. To gosiega. Igebi karete faida wakarati yatogendero. Lakini korange yenere ngakio mahali mbao jotema ikiara no ni gori gereye impeachment ya rengo anya division 1 ige 175 anya go what 70 igon division 1 treasury ya rengo igon impeachment ya renga ikiamba get numbers na ase jiba election to akora na amende ji na ambaisato igo impeachment yare ngora kiri jikoru wenda ochenji ngaki eyendo tara ike senate obisinere wenda go check ya error emotion ene what treasure or not ibe go saria bantu chiza iyo asaba bunge orba ochenji machiko ndo propose naende onyo mugabana yakwenda katuli impeachment abwenda ne dibidi yaye ekiara nena wakonyora saikina sekuno obe getaise korwa injengo ata kwate birange iyo na wakonyora kuna ko yeria matega izeli ekiari chikori no korwa orwa meji minza chia uchons Dibidi yangia utigare. Osangagi. Ekia serikali na yemo. Yobozi waende konyo wako wenda. Njetini mogenia. Nari geredi ari saria. Na somete tierio. Na somete tieriga. No to akamenyigire to etansari sa to etonyangesi to asioka. Tuasio kasura. Eduke ya moya arenga areko kunyati pa. Wote kene ngiare ngaji. Nati pa. Muga na yuko kumunyanja ga wate mesie menge na ra otone yimisi. Yote moga ni are ododianta na gojo gojo motondo na ndi na maite nenjire nero ekado jogembo. Lakini bona amanyire ni bengo jana kwa ni mei Gavanarati, Giana ero Corgataro Correro Simba Torendera Moto Giana de Corrigeria Garabanda United opposition, Robata Senate Angetati. Agweta. You want to handle the united opposition?
ubeke ani wasene tabaitu mabene igo baisane baisane na ba we tarakini ndio senjo kesi tarengo na